Batuk merupakan salah satu penyakit yang paling umum dan hampir dialami oleh semua orang. Batuk sendiri merupakan reaksi tubuh terhadap benda asing yang masuk ke dalam sistem pernafasan. Namun, batuk juga bisa menjadi gejala awal untuk penyakit-penyakit tertentu. Oleh karenanya, batuk tidak dapat disepelekan. Batuk pada umumnya bisa sembuh dalam waktu 3 minggu. Meski begitu, batuk harus tetap diawasi dengan obat-obatan tertentu. Salah satunya bisa menggunakan ramuan tradisional dengan memanfaatkan tanaman obat. Ramuan tradisional adalah ramuan yang mudah dijumpai, bahkan bisa diracik sendiri dengan mudah. Dengan bantuan obat tradisional, batuk akan cepat reda, baik itu batuk kering maupun batuk berdahak. Berikut ini adalah beberapa jenis obat tradisional yang dapat digunakan di rumah untuk mengatasi batuk berdahak maupun batuk kering yang berhasil dirangkum oleh Rumah Herbal Pedia. Tanaman pertama adalah jahe. Jahe memiliki sifat antiinflamasi yang bisa meredakan batuk dan juga asma. Penelitian menunjukkan bahwa beberapa senyawa antiinflamasi dalam jahe dapat meredakan batuk. Para peneliti masih terus mempelajari efek jahe pada sel manusia dan hewan, sehingga diperlukan lebih banyak lagi penelitian. Kita bisa meminum seduhan jahe dengan menambahkan teh dan madu agar membuat rasa jahe terasa lebih enak. Yang kedua adalah bawang putih. Bawang putih juga sangat ampuh dalam meredakan batuk, baik kering maupun berdahak. Pasalnya, kandungan antivirus dan antibiotik pada bawang putih mentah dipercaya dapat membantu mengencerkan dahak yang bersarang di saluran pernafasan. Yang ketiga ada lemon dan jeruk nipis. Lemon dan jeruk nipis bisa menjadi paduan yang pas dalam mengatasi batuk. Lemon cenderung mengurangi lendir. Jadi jika mengalami batuk berdahak, maka lemon akan sangat membantu meredakan batuk. Cukup peras lemon dan jeruk nipis, lalu tambahkan sedikit madu agar tidak begitu asam atau kecut. Yang keempat adalah tanaman kunyit. Kunyit mengandung kurkumin, senyawa yang memiliki sifat antiinflamasi, antivirus, dan antibakteri. Kunyit bisa mengatasi batuk kering dengan sangat baik. Kunyit telah dipercaya bisa mengatasi permasalahan pernafasan seperti bronkitis dan asma dalam pengobatan Ayurveda selama berabad-abad. Kita bisa menambahkan 1 sendok teh kunyit dan 1/8 sendok teh lada hitam ke dalam minuman. Kemudian minum ramuan tersebut. Yang kelima adalah peppermint. Peppermint mengandung mentol yang membantu melegakan tenggorokan yang teriritasi karena batuk. Peppermint juga bisa mengatasi nyeri dan meredakan batuk dengan cepat. Peppermint juga membantu mengurangi hidung tersumbat. Selain itu, peppermint mengandung antibakteri dan antivirus. Cobalah minum teh peppermint tepat sebelum tidur untuk membantu meringankan batuk di malam hari. Yang keenam adalah nanas. Kita bisa menjadikan nanas sebagai bahan alami untuk mengatasi batuk. Nanas mengandung enzim bromelain yang dapat membantu meredakan gejala yang timbul saat mengalami batuk berdahak. Kandungan bromelain yang tersusun dari enzim proteolik dan protease memiliki sifat antiinflamasi sehingga dapat memecah dahak yang menggumpal di bagian tenggorokan dan paru-paru. Yang ketujuh ada tanaman asam jawa. Asam jawa dan gula merah memiliki khasiat untuk meredakan gatal pada tenggorokan. Caranya cukup mudah, tinggal campurkan asam jawa dan gula merah ke dalam segelas air hangat, kemudian minum ramuan tersebut secara rutin hingga batuk berkurang.